Alright, listen up. We don't have much time. We now stand at the brink of war. With an enemy we do not understand. We face impossible odds. And invaders within our ranks. But we have something they don't. A reason to fight! Whether you've always been here, or you're a visitor from another star. This island is ours. And if it's war they want, we'll give it to them! Écoutez-moi tous. Nous avons peu de temps. Nous allons au-devant d'une guerre. Contre un ennemi que nous ne comprenons pas. Nous nous retrouvons dos au mur. Nos rangs pourraient être infiltrés. Mais nous avons une chose qu'ils n'ont pas. Une raison de nous battre. Que vous soyez ici depuis toujours, ou que vous veniez d'une étoile lointaine, cette île est la nôtre. Et s'ils veulent la guerre, alors ils l'auront. Ok, ascoltate bene. Non abbiamo molto tempo. Siamo sull'orlo di una guerra. Contro un nemico che non capiamo. Siamo decisamente sfavoriti. Ci sono spie nei nostri ranghi. Ma abbiamo qualcosa che loro non hanno. Un motivo per combattere. Che siate sempre stati qui, o siate in visita da un'altra stella, quest'isola è nostra. E se è la guerra che vogliono, beh, la avranno. Okay, aufgepasst. Wir haben nicht viel Zeit. Uns steht ein Krieg bevor. Gegen einen Feind, den wir nicht verstehen. Die Lage ist äußerst ernst. Wir haben Eindringlinge unter uns. Aber wir haben noch etwas anderes. Ein Grund zu kämpfen. Ob ihr schon immer hier gewesen oder von einem anderen Stern seid. Die Insel gehört uns. Und wenn sie Krieg wollen, bekommen sie ihn auch. Всем внимание! Ждать больше нельзя. Мы стоим на пороге войны. С противником чуждой нам природы. Шансов победить мало. А враг уже в наших рядах. Но у всех нас есть козырь.
повод бороться. Неважно, отсюда вы или же прибыли с далекой звезды. Этот остров наш. Все, кто хочет войны, получит сполна. Dobra, słuchajcie. Nie mamy wiele czasu. Stoimy u progu wojny. Z wrogiem, którego nie rozumiemy. Szanse wyglądają marnie. I najeźdźcy są wśród nas. Ale mamy coś, czego im brakuje. Powód do walki! I nieważne, czy jesteś stąd, czy jesteś gościem z innej gwiazdy. Ta wyspa jest nasza. I jeśli chcą wojny, dostaną ją! A ver, escuchad. No tenemos mucho tiempo. Nos encontramos al borde de una guerra. Con un enemigo que no comprendemos. Nuestras posibilidades de ganar son ínfimas. Y hay invasores entre nuestras filas. Pero tenemos algo de lo que ellos carecen. Un motivo para luchar. Tanto si siempre habéis estado aquí, como si sois visitantes de otra estrella. La isla es nuestra. Y si buscan guerra, la van a encontrar. Muy bien, presten atención. No tenemos mucho tiempo. Estamos a punto de comenzar la guerra contra un enemigo que no comprendemos. Las probabilidades están en nuestra contra. Y hay invasores entre nosotros. Pero nosotros tenemos algo que ellos no. Una razón para luchar. No importa si siempre estuvieron aquí o si vienen de otro planeta. Esta isla es nuestra. Y si quieren una guerra, eso les daremos. Certo, escutem. Não temos muito tempo. A guerra está prestes a eclodir. Um inimigo que nós não conhecemos. Nossas chances são ínfimas. E há invasores entre nós. Mas nós temos algo que eles não têm. Um motivo para lutar. Não importa se você é daqui ou se veio de uma outra estrela. Esta ilha é nossa. E se eles querem guerra, é o que eles terão.
時間がないわ。もうすぐ戦いが始まる。未知の相手との戦いよ。勝ち目は薄いわ。彼らは私たちの中に紛れ込んでいる。でも私たちには彼らにないものがある。戦う理由よ。ずっと前からここにいる人であれ、別の星から来た人であれ、この島は私たちのものよ。彼らが戦いを望むなら引き下がれない。모두 잘 들어. 우리에겐 시간이 없어. 지금은 전쟁 직전이야. 우린 적에 대해 아는 것이 없고 승산도 알 수가 없지. 우리 중에 침략자도 있을 거다. 하지만 우린 그들에게 없는 게 있어. 바로 싸워야 하는 이유. 네가 이곳 사람이든 다른 별에서 온 방문자든 이 섬은 우리의 것이다. 적이 전쟁을 원한다면 기꺼이 맞서주겠어. حسناً استمعوا. ليس لدينا وقت. نحن الآن على شفا حرب ضد عدو لا نفهمه جيداً. الاحتمالات ليست في صالحنا والغزاة داخل صفوفنا. لكننا نمتلك شيئاً لا يملكونه. لدينا سبب للقتال. فسواء كنت من هنا أو كنت من كوكب آخر، هذه الجزيرة لنا جميعا. وإذا كانوا يريدون الحرب فسنمنحهم إياه. Beni dinleyin. Fazla vaktimiz yok. Savaşa girmemize ramak kaldı. Hem de anlayamadığımız bir düşmana karşı. Kazanma şansımız düşük. Aramızda işgalciler geziyor. Ancak onlarda olmayan bir şeye sahibiz. Savaşmak için bir sebep. İster buralı olun, ister başka bir gezegenden. Bu ada bize ait. Savaş istiyorlarsa istediklerini vereceğiz.